baka binibinakatek mo ni tali turang na kami ni singa inday ni rani kimami may sota tali na mata mo ni nandiyon din na punwa kimami tuki na kimami rani rongo tali nanto mo ni nakalo kimami kalo nga ta may beira na kay kimami rasaliw ni rani kimami si rongo tiko nanto mo ni bosobi kimami na ambong inday nilumutan na no mo ni boss sa meron nila ko may baka na kinakaukaw unita lakina lumutio talanga no munita mata turanga me bande otaka no muni bosa ni kene babande oningan reba turanga ni alo tambu ni tosa kina bembula yang tendua era baronga mai nambong enda indai binaka baka lebu ni na bosa elon ra turanga na baka takilabir na kandi na membaletir itu bike muni nambong ni kuwa ega memna suka tal katoke na mata muni mami suka bata kena no muni lolo mana kelo. Sotana ni mami malu-malu muni bokota ni mami dala ki mami masu. Ana baka binibinakan ata muni Yesus Kristo na baka bulan dinan daw loloma duan-duanga. Amen. Tomanta non ta baka binibinaka baka lebu sarwana non ta kelo na non ta turanga. Ena kabi enta inda ni raninda mai berongo din domo tale ena na program nga ni non ta cell group ena be kabi ni singa tu city. Au sabi kinda bagi sakatiko na be banua tau doko ni bakarongo tiko mai. Mai Europe kemani tal ngasi wara ki randini nango kemdo ngone ke kemani keda na bubale bagai tal ngasi ke na numuni mata bubale kemani tal numuni mata bubale ke kemani keda na turanga na marama dorobo ngone lewa ni bakarongo tiko mai nambong ni ko be tiki ni angoy keda Kristo ni sama tiko mai Europe sanga ni badal kana nonda siamatiko ane kabenda indai. Bekendo bagi sakatala tinga bekem do Amerika, tamay mbuna, talanga sa brosa ke na bubale, tala tukai ke na bubale kem do my pond race, aki na be mata jomba vai, na uto talanga sino ke randini, tala na lemba ke randini, ke kemuni kede na baronga tiko mai Amerika kem do na Bay Area. Kemani na barong ating mo Australia talanga si mo kena no muni bubale talanga si Michael kena muni mata bubale talanga si Marika Manube tamay Meko talanga si Pentati ni mula binaka talanga si Simi ikamdo kemro na be tinani talanga si Rebi binawali talanga si na bitokon tingumay talanga si Tupeni talanga si Nicola mata nimbula binaka. Yang menikah ni talangasi ni warno tunggor mai Australia nimbula binaka. Bikin dah begitu ko bikin menikah na turangan na marama dorong ngone lewa. Ni lutu bak Kristo ni sama tik Australia ni ko nausai bula binaka nausai binabali na warno mai klano ni sam bula binaka tali tiko na ngonongo. Binabali talanga bikin do na bitamani. Tia musna masi randini mbui nangau no nimbula binaka ke mundo na ngone nimbula binaka na ba warong tiko mai Australia talanga sian ni asa mai Robinville nimbula binaka ke mundo na ngone na lubi tala samunto moni dina ni mai talavion nai wit na sing la romai ditakani na sulit tiko na bakatingo ni kalau mai Australia be ke mundo mai New Zealand tamai mada ureda ni ba rongo tiko mai ke no muni bu bale tini mada mundo na ngone tini vili ke mundo ngone talanga sendre ke mundo na bubale ke mundo mai Blenheim talanga se mai Blenheim tala rotibio tala na imbuka tala jo pinawale na barong atiko mai tomawi rokondiva kilani la kuturumiti ko na dendre mai bale kitongge banana no tiko me kitona lai raikina nda saba ko binibinati ngabwana kelo Malatana dana lai sota tali ki rasaliu ramati ne ratu bati ki Kristo. Na vale wike mundo mai Wellington nausu na vale wo mata ne bitoko ni tiku mai na o maraya na vale wo namro ya lontina tiku mai na tosu mai Wellington. Kakina mai ke mundo ke mai New Zealand mai Auckland tamai we talanga se kau ke mani ke mai Auckland na borong mai roturua Mana bi bono tale so mai New Zealand nimbula binaka. Nimbula binaka talanga si mai Waikato.
Nei taltala o siki masireo ambula binaka na kango. Ambula binaka mai Waikato. Ni ambula binaka na warronga tingkor mai Norfolk Island. Tala rusi ke kimuni kia mai Norfolk Island. Do ambula binaka wakalonga te kimuni tiko na kalu. Kim na warronga mai na besai I wura-wura tale so na tewa ni Pasifika. Tala tong mai Vanuatu, kim tong mai Papua New Guinea. Na warronga tiko mai Tonga, Tumbui Lili, Bula Vinaka. Na wali usar na warronga tiko mai. Na semi tui wawa, Bula Vinaka mata. Tinei wa, mai lambasa. Happy birthday. Rendin talangasi nani ratu leilai happy birthday. Ukilan nom ni singi sutu tiko ni kua. Tamai wa, ukilan saya no dam. Kaki na ve mbuna, wa ando mbula binaka. Talangasi mana boliku. Talangasi male. Talangasi mai isaya mai tabiuni. Kemudian talangasi latu mai lambasa. Talangasi tu lebuka mai kemudian warong mai mbua. Talangasi pekam ke numa tu balik kemudian kita mai mbua. Kemudian warong tingkur mai nambu walu. Talangasi mata akuila rendini rai meramana dio wakina talangasi sambak untuk bulu binak. Na balik besar na warong tingkur mai na sawara talangasi jim ke menikah na sawara na West One. Talangasi mai raki tinai rangantini talangasi rongo redani ni barong tiko mai lewa sa kita umas tiko na sengan ni na visau taki na kai tu balak na kalu biko wakalo ngate kim do tiko ngone na kalu ikem ni kita sarmane sabara bekem ni na barong tiko mai na Central Eastern talangasi penimoi talangasi tui tabuki ikem ni kita sarasen lijibisan pambul tal tinga berongo turang na minista ni witang kumaki talangasi ni siratu nimbula binaka ke kemdo kita na bubale rendini talangasi tinai tukai ukilani tiko na olong tiko na tutu mata bubale anda tu nagale sotani wakalo ngata tiko na bubale na kalu mini wakaki na be kemdo ngane lewa Joyce Tina. Tumbula bina katal tunga na warong tunga na prayer warriors na walevu na toso. Kena masul kena na busota tiko na vito seaki singa kena bongi rosa ngabul kabana ya ua. Enta taka tiko sando tuko na tiko bikke mundo kenda kene. Senga nindo na kaya na senga ni so mina lama nimba ini kalau bikke muni na vito ko ni tiko mai berto na prayer warriors berto na worship team berto na media team bikke muni na vito ko ni tiko na television. Sa nito masti nga mena bakalo nga teki mani na kalau romai tukuni ala tikon tono bubale rondo support ka tu mena television robo bale lotu esele na kali usa ta kawa tiko kina non rombula na kalau kina kali usa bakai kurita kina non rombula na kalau na ngone nin rengo nda baka bini bina kata kina na turanga ena kabi ni singa tindai bina ka bakali usara na warong tiko mai kendo warong tiko mai na vetinani mai Cunningham tine merani yani ke nike raunangone ser ke struan kelani andor makatumengo na singin situ num dota ya sali wakoya dan apa kabini bina katinga buana kelo na apa kabini bina kali usarani nda sama indonu makana bulo kosita ke se tostinga nan ren dala ko rumah tiko nda apa kabini bina katinga buana kelo ni ndambula tiko Krem na baka bini-bina katakatik nga na turanga ena be ngaw na kebi. Baleta na ngaw na ninrenre na ngaw na binaka ni baka bini-binaka. Baleta ninda rongoda na kahit tukunan na tamata ni kalawat sope na ngaw na samay tukuni kinawani sa yali tau doko na be kakebi. Nona tamata, nona manumano, lubena, nona yaw, sa okoya nga akin na nona binti koso. Na watina sa senga ni kay tali taka metuya sana. Inda sula kana no isulo chopping kay duwagi ng gela kaya. Sulio chopa kau tentali ko chopa me baka binibina ka tengane ate chopa. Oh biya baka mamasu. We kemani na sa senga no munita kadaka.
Kia manina sa ruambanga na singa na numuni dakadaka. Sebi kia mani sa senga tiko na kaya na ngonongoka na ilawo beka. Gona ngono binaka muni baka binaka kina wana klo. Baleta na klo inda usarabi kenda ena loma nimbai. Ninrenre. Se baka daba nambula ni nonda baka tutusa. Kina nonda dinati kwa. Na kawini kwenda na mai tomana kina na lesson au sa taurati ko mai membaleta na favor ni klo. Na kau taurati kina na lesson ngo kambaleta ngo saranga na kena ngauna. Na ngauna sanda u lako sumbu kina o vura-vura. Ndongai talabe dake na mate ni tuni klo. Merani bakan dina taka. Ni koe singrani kauti koe songbu indona nrake na vura-vura. Kena lako bata kena klo isi ondon ni lako ni lutus ya na tuwakan dua. Ya na tumbu tiko nga na loma ni mbai ni klo. Rani o raidhan beka na mbula bakayango. Ni senga na daka se sa lutu na mbula bakailavo. Na sani, no na sana na klo. E na tumbu tiko nga. Kwanta bulide tiko maikina na leso ni membalata na supernatural favor. Na favor na klo. En dua tani mai na favor ni tamata, the supernatural favor. Anda baka raida na ibolo tambu dan gai tarati ko ni malua ni nambalabu tiko na no tataura na lesson ngoka merani o tiko na loma ni bai ni favor ni klo. Na singa tambu enda taura tiko maikina na bola irudi kanda na mai samate ni ko me baka usa kai o singa tambu ni ngauna sa adakina vei rudi endo na nrakin renre sa mate na watina sa mate na bungona, sa naki-naki o neomai me sa lesu. To sa may betangi dagi tu isang ni talano vou, talano makawa. Tuko na tiko rudi kaku ni vikebia umeo listale. Balata na buno na lako kina, irana we kamera sana we kangu nomu kalo sana nungu kalo. Na buno na mati kina na mati ko numbulu talanga kina kendo na kamera tao si kendaru na mati ndonga. Anda ronga tiko ni rosaya veani. Ando no maka tiko na bula itata musuki. Ni rede o mai na veokani. Na loma ni bai ni kalo. Anda nando no maka tiko na bula itata musuki. Baleta na kalo in the garava, he is the God of harvest. Na loma nimbai on a harvest tikunga. Ia na harvest na ngau na nindrendre e na ndau viviwa kalako wata ke na nona favor na kalo. Kanta sabuli de tiko mai malua. Na leso nengo. Kau mai dawa tiko na singa tambu na bola irudi na tolu na kambimbi ka wosakina na ibola tambu. Tuko na vangoka o poasa ve rudi e na rudi rua tiki na walu, do not go to clean in another field. Kotali ni o tomitoni mi manandua na weretan. Ni santa ungau nan rendre ko vinakata mo sarava na favor, tiko nga e na loma ni were ni kalu. Kani karuanga tuko na poasa wana maramongo, na matamu, let your eyes be on the field. Tigo nga na matamu, e na bunua, e tigo kina na tata musuki. Kasase, kuni wana nova na senga ni lakalaka. Kuni wana nova na ngonongo na songa ni hotela. Kuni wana nova na songa ni boda. Kuni wana nova na nomu bank statements. Na wana nova na nomu bank machine na balance atu kina. Wana nova tiko na field. Ko tigo kina na tata musuki. Balata na bunoya ena lako taki maikina na favor ni kalu. Te boro enda ubia koti vikanda na spirit ni Abimeleki. Ni raidanganto na renre mbiu lako umwapi. Lewo na turanga marama dharubongo ne leo rasa tui bura ni kuwa na renrenga. Karasaka tingo ni kilana be renre keve ena loma ni bai ni kalu endo mbasika kina na favor. Enda sarunga da tiko na bika saya da tiko na besa bura ke menina tiko mai bunotani. Sangkai tosa da ke tiko na kau ni matingo na coronavirus. Na kena kau sangkai sanga ni laure round na kena iwali.
Ia wina kata me tuku na vika mani na kake de baka tarana kalau. Mentau iado e tiko na vanua sa tos tikina na turanga me feiwa taki ko kina. Kena katolunga tuku na vangoka o poasa when you are thirsty, go to the water jars. O Santa Tortinga mani singa tambu ya. Ini kwanta sana tos somo balai lai. O na tika butiko na tikina e walu. Ni busote au na tikina e tini. Kala ko somo. En tapi talo no takatinga ngo na feiwa. Ni kwanta na reida kina e rau baka dhava rongoda radio mai e rau baka dhava ni na yadhobi au na feiwa ni kalau e na ngau na au ngandrewa tiko kina na vinaka na feiwa isanga ni nondra na tamata lotu ba Kristo feiwa isanga ni lako bua en dua na talanga singa selebu na feiwa e tiko na ka modha kaba mera ni lako ani kina viko na feiwa ni kora ni adaka taki ko saranga me sandron viko ni mataka na feiwa ni kalau kia bakasi senga ni tarai ko mai na singa tambu na noa raida na listening ko kana buki ko ngau na sa tukuna kina o poasa they Rudy do not go to glean in other field se tukuna tiko bekanda na kana I vola tambu bakabiti kako ni ko laki tomika na sila e na veratani ia mo kako ni lako tani eke mo tiko ngai ke ira na nungungo ne lewa na tuna tiko bango na tiki na e viwa mo reida tiko na were era sa tata musuki sila kina let your eyes be on the field that they reap kena tiki na laosong na tiki na e viwa when you are thirsty go to the water jars tuna tiko na kene bola tambo bakabiti e na tiki na e viwa ni kusabia ngunu mo laki ngunu nga mai na senga ninda lako sombe na tiki na taraba na tiki na tini ko tuna tiki ni kua na ka e dau reida na klo o puasa ba e sanga ni baka e representa ka tiko na klo e na loma ni vola tamungoka na ka e dau nronro mai buana klo ki vekanda na tamata enda viala e mbula e na no manimbai me baka taki Rudy ni ambiu mai na bono ni kai mate ni tutani na bono e tuki na curse mai moapi me salako ki na bono e tuki na klo na ka me kaba me rani nona na favor mai wana klo tiki na itini nga tuku na tiko vangoka na ivola tambu ngai lutu sombo Rudy then she fell on her face bowing to the ground and said to him Duwa sombo Rudy na tiki kani bola tambu babalangi asa duwa e matana kokoya asa duwa e matana kokoya ka duwa baka kinangele rongo asa kaiwa atiki weekend lesson na kabini singa nikua and said to him rongo ke bango ko Rudy why have I found favor in thy sight nadhaba ena bukini daba kau sakune loloma kina ena loma kina na matamuni mono ni miau kina ni sa elewa ni bonuatani ena loma ni bai ni favor rongo daba vinaka sanga ni batau tagi kia o batangin tingin daba ni lotu se mbalabu ni nom lotu se mata lotu daba na favor tu sana baro taraso meningoka na nraki merano favor takikina tukuna kina Rudy na kena voltam valang then she fell on her face bowing to the ground and said to him why have I found favor in your sight that you should take notice of me since I am a foreigner nadhava o sa favor takiaukina ronga ke dono bosan ke vangoka ke tukuna Rudy and that you have should take notice of me. Se tukuna tikona kene vola tambo bakaviti, e na buni daba kausa kune loma kina e matamuni mo ni nanumi au kina. Malata na daba, ni saya lewa ni bonuatani. For I am a foreigner. Ana katarongo Rudy, se daba au sa mai favor taki kina, malata ni kai mate ni tutani.
To sala ko tingok ang balata na fewa ni kalorongada na COVID-19 na kaisangan daw yado tung may viko e nangaw na semberakina na COVID-19 o nang kay sarava ni sa ngaw nanggo. Balata na klow daw sarabi ko o koya nangaw na sa chaos tu kinobura-bura nangaw na sa vakatataro saratunga kinobura-bura nangaw na sa kaikada kinobura-bura sa sengrawa. Nabono yang daw tigibu kinanakalo. Kaya bikanda na lotu ba Kristo ngona ngau na kami danduan-dua. Mendara sarabaki na nanon kalo. Taronga tikorudi, why have I found favor in your sight that you should take notice of me since I am a foreigner? Ngona kaya favor taki rudikina na kalo. Kamata takatiko may nakalaw veirudio puasa. Anda to som reda nung mabalatambo. Kaya tiko batakay ko nung mabalatambo. E na tikina tini kandua. Ngonda na tarueniki na baka matay lalay. Na vei kalawa. Mokako na dalatakina na feva nikalo. Na feva. E lako tunga may na vei singa. Na feva. Sanga nilako nga may na vei singa may bakandua. E na tabaki ko na bipunua kaya nga ukati kaya ranyo lako na supermarket me sa line tu na tamata me rakiu tu na feiwa rani lako me biko mendua me kauti ko molai tu welio. Sa na feiwa ka wakasato tu nauda nendua na vivi baka me biko nendua na ibiu. Na bipunua tu doko siya sao waro soma tu na kain nendua na masauma e na loma nimba ni supermarket sa na shopping mall en tuan alako na so na feiwa na lako ngai tiko na vi kalawa mo taura mara di kunia dalatiko kina na feiwa ena sanga ni na dalatiko na feiwa ni kalo mara tene satiko na nona loma nimbai. Why have I found favor in your sight that you should take notice of me since I am a foreigner? God puasa se kai do reita na kalo. And Boaz answered and said to her, Rongada, God mateni kalawa, all that you have done, na kake de osa the kava. Lulu biko ito sa mutu na biko na thavaman do the kava tiko na loma nimbai niklo. O the kava tinga na kaya baleti ko. Siya the kava na kaya baleti ko ya. Nga tuku na bango ko puasa. Rongada na tubo si tuku na ko ya. Na tamate ni kalongo ko puasa o kati ko puasa mata takatiko na kalo represent takatiko na kalo wanto na kay matin tutani at tarango ko why have I found favor in your sight that you should notice of me na lebu ni marama era tomi tiko ike era kay Israeli kay pediliama era bole katiko na dabang yo notice lagi au kina mengay lako biyo na favor ngori ngay tuko na bango ko puasa o kati ko puasa mata all that you have done for your mother-in-law after the death of your husband. Na katunak all you have done daw tukunikina na the study taka na iwalutang the good name. Rudi na nga na muri neo may kina we approve taka vi neo may endonu na nong musanga ni watali yauta li muapi. O may via varay taka kila na katunak Paula vi Timothy ngumatua mo pakaray tagi ko tiko mo pinakangay na mate ni kalo. The good name. Tuko na tiko bango ka na boss sabi mbalimbali. Ni boss tiyaw nandaw hunaw. Wase bitu na tiki na indua. Ni bianaka na yada rongo binaka kada na ilumu tale. Kan babalangi a good name is more valuable than costly perfume. Na boy binaka na boy yawa nindo na perfume leilai nindo na karongo binaka the kaba wana klo go na kai boy yawa wana klo ngai notice ta ko koya ni ko lew na ngauna na do vakawa le takatu na be kai nda the kaba wana klo kila na soli mai Jerusalem ngai raito tisu ngai lako ene ndua tabia na srena andona ni busota lako ene ndua ngai le nduri tuna matani kalo ndona farisi ni raidi au mai au ndo lolo bagarua na vimadawa au sulia ne katini ni nagu kake vinga araida na nagu itini aro vai sulivina ka ulako mai bike muni raida manda na tamata duka tu ya tamata ivalval na ndona do kumuna ni vadavada na motoka mai ra idu botoka
Ngai tabi tu ngana seren na tamatay balbalda nga tu na kwa au tamatay balbalda. Tu na chisu rongo na mas. He took notice of that prayer. Doon ang daw kumuna na ibadaw. Nona sali ma Jerusalemi. Era kamra kana nona yaw lele na buto niyaw. Ngai lako ay doon na marami sulia ngai ron na peni. Ngai notice ta kana kalaw na sulia ambal na dawa. Sulia na kay tawdoko. Na kalaw ya wana novatiko na kaw the kabwa. Baleta merani release ta kana favor. Tukuna tiko vango ka o poasa be rudi. All that you have done for your mother-in-law after the death of your husband. Rangava, kay vango ka nakatukuno poasa has been fully reported to me. It's a full report. No na vaka ko toko rudia na mate ni klo ko senga ni vaka ko vaka tikina vaka vimama se vaka tol ni kawa ni vina katoko me ndata mai na favor the full report. Iko kila vina katiko va butuna na kao vaka batiko wana klo. Vaka nga merawa se vaka vaka lele nga se vaka vimama ko vina katana favor the full report. Bata na kalau ka sa ni kalau ni mama sa ni kalau ni toli ka ba na kada ka tuwi ko man matay ni sekondi no ngai vakayo mambuli sa andonan raw tunga man pasende na ito batala no mati en andonan raw tunga na pasende ko sa ni kalau vakatkina sa ni kalau mama na lolo mai tudoko tukuna tiko bango ko puasa au ka tiko puasa ya mata takatiko na kalau weekend na tamata lotu ba Kristo au rongoda tukuna bango ko kwaya. All that you have done to your mother-in-law after the death of your husband has been fully reported to me. Sa tukuna to na kanay bola tambo bakaviti, ana wasi ni bola tambo ngona tikina itini kandua, sa tukuni bakavina kaviaw, nakakita nga ko sa kababuan na bungomu ni samate na otimu, kakosam mbiuta na tamamu kinatinam. Kakeda usar ngoda tunatiko poasa all that you have done has been fully reported to me. Nga tukuna bango kana bosa fully reported to me na bosa nga baka ibola tambu ka tokilome the self-sacrifice. Nga sala ko may mamain karaba na klo sa katal nito na bosa engan rebikina sacrifice. Na sabi ang masuwa, sacrifice ta ka na nung masu. Na sabi ang garabi ko ya, sacrifice ta ka nung garabi ko. May sacrifice. Kaya malambala sa sekatali ningayo binakata, may wakata, may duatala na nakalilayo baka boda. It's a self-sacrifice. Na self-sacrifice ang dareda na volatamu. Ngona kaya baka namatakin na favor ve tiuta. Nangaw na sa tukuna kino Joseph, nangaw na buniti kino Joseph. May itspita, rato sala ko ni natokana. Rato salay rato sa sakilay rato Joseph sangke tuno ko ya. Singani si botala tiko indua na TV mundo iso pinsa mining ako yung ngonen dondo. Duli ko tumay. Ano to sako chiko mekina sangay tukuna o Joseph me sana viso ko me mbombula ono sa tukuna kino Joseph me sabe suni abunte ko to Joseph ngai sacrifice ki o chuta tunu bango ko na bati ke bu basang bul ka ba tolu sang bul ka tolu. Now therefore gonna kadabuto chuta, please let your servant remain instead of the lad a slave to my Lord, and let the lad go up with his brothers. For how shall I go up to my father if the lad is not with me, lest I see the evil that would overtake my father? Na self-sacrifice. Tuko na chiuta. Ken do me mbombula, yo me mbombula. Na mbombula do me mbombula kino peni chameni. Yo me o pensami ni melako vitamana vitamai kito
It's a self-sacrifice. E aliti ko na tamata vao ya na loma ni lotu. Na tamata e vakaiyo me nona na ndrendre. Me sacrifice taka nona mbula na kai ngandreva na kalo. Na vadongo endo be feiwa takikina na turanga. Ve kalelewo endo vakava na kalo. Ndo tala niko vaka study takatiko na self-sacrifice. Ndo kana kena tarana nongo mbula. Na yatu vosa ne Moses. Nangau na sara. Wangarawa tukina na kalo matakau. O ira na Israeli sa tangi toka wana kalo. O Moses merani vosoti ira na Israeli. Nona sa bukitani ngarava na kalo matakau. Na kalo sa baka nomondika ngalu tumelo malangi. Sa kira o Moses ni kalo sa nasanga ningai rongoda. Nona masu sana baka matira di nga. O ira na Israeli. E kau tirati ko Moses. Ngai bango endo na vosa da buto Moses. Na lako ya ni tolu sanga bul kerua. Tiki na e tolu sanga bul ketolu. Lako ya ni bosoti au. Lako ya ni tolu sanga bul kerua. Na tiki na e tolu sanga bul kerua. Bango ko Moses. But now if thou will forgive their sin, and if not, please blot me out of thy book which thou hast written. Au rani bakas au rani au varai na sacrifice ngo. Na nakitiku ni nanda garaba na kalo nombula tau mundu. Gabango ko Moses wana kalo turang ni sama stiko ko me bosutir na Israel ngai kakwa. Kasandendre veke muni. Muni bosutir na Israeli. Nakangau kere ngo turanga. Bokoda nga neda ko manay bola nimbula. O irango merna ya vai kenani. Santo tani na sacrifice. O vei embole yeli. Mala ta tukuna tika na baguli kana wasini bola ngo tukuna Moses. Na vabra na kana ka itspita. O na nora kalo ikaw tiranga na bono liwa. Mala iba ka matira. Gosa sangati ko me intensity ko Moses merambula na Israeli. Sa ngaluto lo malangi. Isa turanga ni bosutira merave kenani. Sa ngaluto lo malangi. Keni sa sinra ngai bosutira. O kere nga. Kau tira merave kenani ni bokodanga nenda ko mane bola ni mbula. It's a self-sacrifice. Oh na ituku ni tamate na vura kila. Ninda undona tamate mate na viti manda. Ndau kadedere meravi mbulu na mate valu. Kadedere meravi mbulu na visa. Ndona kana kete toka ngai tangene kena mbukila. Se lako serangana kena matamba ni vedere. Oh da vimbulu levu. Era vimbulu serangana mate valu. Era vimbulu na visa. Balata na self-sacrifice to Moses. Ngai ona tagi ko na klo. Na levu ni reward. Balata na klo Moses. Embuluti ko nga na klo. Wala man dami kam do England mengai do mate ngai tindi bango nilai vimbulu ya narnati. Oh na vimbulu asing do tang. Mal sa ka verdo na tal nota ki betamba na pepe be kadi bagina TV a vimbulu narnati. Yang go na klau e vimbulu malata do na tamata e ona taki ngai fe wat ko na klau because he self-sacrifice. Non in rengo sangan revi mendana sulikan ta tau ko wana klau. Kuna wakatiki na takatale na nomong garawa na kalau. Malata na kake de sare dito. Kalau siya ni kalau mendrendre wa. Mera kawa ito na kaliwe na COVID-19 ngo kubiko. Kaya kawai may nalaman ni watu. Pakantabong nga ni sala nalaman ni was damdam. Pakalibuta ka runa ika lima nimbuli manray. Doang nga niluko falawa. Kana kinando na matawubala tawdoka na tulo na ambagi na kaluya sa kaluting nga ngoka. Wana no wiko tiko menadakawa na feiwa kinanamambula. Tukuna bango kao o puasa virudi na rong o warongoda na boleh rudi wasiru kan talaga tikina na kabe ni singan da indai tukuna bango ko puasa all that you have done for your mother-in-law after the death of your husband has been fully reported to me.
It's a self-sacrifice. Naluve chefida ya lewa. Nangauna sa ala kino chefida mbarato chefida ko e tina tani na tina na leon kiliati. Ngauna sa mati kino na tamana. Ngai tuko na bango ko irna Israeli dalako rabala tiko na Israeli baterna lubiamo ni ranruga tinga na Israeli rangai kaya nangona matikina na tama rato na tama chefi da Israeli angele watal taka ndo marama ni Israeli ngai sutal son lubiana Israeli nda kelati ko mai bola tambu ni lawa baklo me tama tina Israeli ko tuna Paula yo ipriu mai wa ndo na ipriu e ona taki ni ba ya ke tina tani already so bio chefida na tina na leo ni kila tina ngona ngamati kina tamarto sarto kana tevina na tina rato leo ni Israeli ko malako tani na neto no malati kana tina mo na leo ni matin tu tani sama ni lako chefida virna kai kila tina no e basukina rabalati ko na Israeli batir lubia mo ni rasan rukatiko sarangai kaya na tamatanganga o chefida ke mai liutaki ke me komanda ni mati bol Israeli ke tanganga Rangai lako bi chefida sombi kiliati ngai tuno chefida. Kau sana lako ni mulai komanda ni matei valu. Kau bakanda sanganga. Oni nambuli yau meu tu Israeli. Rakaya irna Israeli todo kau mebaka sambulo coba. Yo misaya leala. Kentanganga ona tui. Chefida kilako ya kau vina kate meunganga. O yau muna thakabo donu ki thamba ni sorwana klo mbaleta. Koe ngana rani vukia we nanganga. Sabaka thambo isoro toko chefida nga yale alo koe turanga. Ke unganga e naivalu. Na matainga ni kae na tabaki o mai ni uyaga nungu mate ni vale. Au na thambora me isoro kama weke muni. Lako naivalu ngunga inganga o chefida. Mbala tana kalau ni vea lati. Kila ni osa. Ndau yale alo buana kalau ya na kalau ya. Nrabo na yale ala me. Pakador none sana. To play his part. Nangge warako ko na thava na nume asano iko. Saralesu mai na ivalu saranganga irna Israel sa lako mara sa vita bagi na rumatuwal har sanganga ramarau chefida na lokan mata na sa ono na toka en mate ni no vale na thava na kinda bagi ko mai. O chefida sa lako mata tu na namak na crown Israel sa na lako ulungu ni kuwa sa namak taltunga na no yale alabuan klo nangon saranga basika ni kina na mate no vale sa meki mana timbiri na lubiana ngone lewa enduanga na lubiana ngone lewa ngai kolo takano na isa samba irao chefida ngai namura kana tang isa na lubiengu lewa sabi sauta ka bandua na nongo marao meura rawa ngai ndomo mai ni klo na ngone lewa ngo vitamana tamangu kau saya la lo tiwana klo dakaba dan ngai bukital na klo meke mo mema kai ka ko sileng avio indo na ngauna mi marau takakina no gumbula baka ngone lewa ena ulini bonang ngo kiliati merang mungkai lai mengelei baka ya durbiao na kau ya la kina wana klo ngai sor na ngone lewa ngo wana klo na ngauna ya me adoboti ko mengo na tikini singa matikina na ngone lewa ya erdo lako keve na ngone lewa ni Israeli merando mai baka na numati ko na sacrifice ni ngone lewa ngoka kambula kina na mate ni tu Israeli self sacrifice lewa tala ni tal no takam balata na self sacrifice ni laka tiko bikanta na ngone ne kavini kuwa tuko na tiko bango ko o puasa birudi au sarungoda all that you have done for your mother-in-law after the death of your husband has been fully reported to me. And how you left your father and your mother and the land of your birth and came to the people that you did not previously know. Galak mai mo mai pakabiwa kentiki ko batakir na taman sarang osikan to declare. Umbita na tamam kintinamo. Eva na talea to live all. No mumbiuta living all. No mumbiuta na kakevinga. Kau binakat rongoda. Kau binakat na feiva. Na kasi votong gore mesambio. Kau kilani ka ngantun to mesambio. Na feiva na vivi ko nambong ni ko. Nangaw na ngai
Katoki na nanggoli mai kalili roto pita kay choni. Ngay kabang ko chisu berto. Au sana gisi kimuto munto ngonen taon tama. Tino mga rato sabi tara kakene. Amuri ko. Nakalo sing di binakata mo bitanga na mateni, nambiya na tabako, na ngona, kakit nga. Kasaboting ko na laso, may sambiyo. Kasaboting ko na pride, biyo. Nadama saboting ko rin. Kanani na wano ni sud kenoni. Na wano ni sud kenoni, na sing ninon na kau iya kani. Na maroroti ko na itutubi ni sa inari. Living all. Na favor ni kuwa na favor ni kalo. This is the condition of favor. God is a God of condition. The kabango, ausiliongo. Sa ganito sala, tasobutung amay na favor. Tigo na condition ni favor. Alakatungo, na eda lakatun na TV. Lakatalatunga, enabi telephone, ngayon darong abong, tangman na nomong. Artusa, lakatuyo borto na Vodafone. Text takamay. Na Hilux goibiti. Kina walu dua siya, dua walu. Text nga may kina na bosang kan Hilux. E na nomu e na dua na Hilux walu sanga bulong dol na kena isaw sana nomu. Kaya text nga may na bosang Hilux. Iko kay lakot na kinubanan. Doon na nogu Hilux. Walu sanga bulong dol. Raida na buhay ni kaya to kaya. Condition apply. Kau sabi adi di ba man na favor, condition apply. Sinrenda na condition, bala tadi tigo na kalu. Tigo na tigo puasa ya. Naktaro terong orudia. Why have I found favor in your sight? That you should take notice of me, since I am a foreigner. Then she fell down on her face, bowing to the ground, and said to him, why have you found favor to me? And Boaz answered and said to her, all that you have done, Dona karana ya rongo binaka. Na ya rongo binaka. Tuno Solomonia, ebinaka na ya rongo binaka. Edana lumo tali. Good name is more valuable than costly perfume. All that you've done for your mother-in-law after the death of your husband has been fully reported to me. Fully reported. Lako na ranan dinisipa me lai raidi tuyo Solomoni na ngau na sa lai raida kino koya na ikamba-kambanga na balinisoro ke na railing ni kamba-kamba na balinisoro ke na nondra sulu ni talo me na waini na tui. Sa waidala na elona. Nga tuna koya au rongoda na itukutuku mena nungu vanua au nga isega ni bakambauta. I've heard their report, but I don't believe their report. Na kasika ni bambauta kina koya na report yang bala tuna koya alailai na kai tuku ni viau lebu na kausanga mereda. Sa tuna koya au rongoda nga na half report. Bala nilakan na half report tuna I don't believe their reports. Loma nimba ni kalau singa ni binakatin half truth or 3/4 truth. Binakatike the whole full truth. Kaya binakati malako may. Tigo na Amplified Bible. Na wala itson yan doon kay kilana kandina. Kandina na kay sirki kamdo. Kana ba Amplified Bible. And you shall know the truth, the whole full truth. And that truth will set you free. Tuna tigo vango ko puasa, o kai tigo puasa mata taka tigo na kalo. E barai tigo mana kalo me lo malangi. O they mai Europe me sana favor taka na bongi ko. O they mai New Zealand me favor taka na bongi ko. O they mai Australia me favor taka na kalo na bongi ko. Mai America, mai Samoa, Vanuatu, Papua New Guinea, Tonga, mai Tokelau, na Viva Noi, Viti, Waliku, na Central Eastern, mai na Esasabara. O they me na favor taka na kalo. This is the condition of favor. Kau me favor tagi ko. Ready tu na kalau me favor tagi ko. Satu ati na kami favor tagi ko kina. Nagati na kalau na condition. Lebu tu na lotu leo lewai koya na lomani lotu. Da sabi lewai kan da tunga. Sanga na sacrifice.
Ya mode tu mandanga mode ke wa toto kan no friend, no network kan ngir ta vinga kan le lotu. Au baka sama takati ko me pakai wawa lengo ko yo talang usah nuti ko kakun le lotu. Rakun le lotu. Balatam ro kakun ni favor taki. Tos talaba lelai sana barro dabo tika na leso ningo neka vinikua. Wanga weekend de vida na miniti. Senga suti nimbalabu na leso ni ona torti wa malo no ke tortale na singa lotu lebu. Ngai ronga dati ko nangau na sa. Ngatu na vango ko puasa. Left your father and your mother and the land of your birth and came to the people that you did not previously know. May the Lord reward your work. Wakalonga tataka na klo na nomo dhaka tikine tini ka rua. Me sauma na nomo dhaka ko choba. Ia me baka dhorasar na kimu isau mai be choba na klo ni Israel ko sa mai baka ravi e na ruku ni tamana. May the Lord reward your work and your wages be full from the Lord, the God of Israel, under whose wings you have come to seek refuge. Okela ni ngandre meto sana tosa ni valelai na bono meto na dukine ni kua. The Lord reward your work. Na reward e kantina. Bolo toka na tamata buko Solomoni was may malambala tin katulu rosa bulgando, but the righteous will reward with prosperity. Yung ngandra buti na prosperity. Na prosperity sa ngani sinainga na mbange na milioni. Siya nga prosperity ngo. Sinay ko ng mbange. Sinay ko ng kobati. Bulong-bulong binakati ko na yango. Set ko na mata ng bati. Na uto na ibi. Katuningone. Tingin yang tuto ko. Gay tutokati ko na biyokan. Lomo ni mata bubale. Ratalita ka ng ngone. Na iray-ray kay taki na. Talita ka talang ota. Na ray na matay na. Natalanga talita ka na ray na matay ta. Kana vinaka na ro. Malatin ito na bilomani, that's prosperity. Yeah, na prosperity, it's a reward to the righteous. And who is the righteous? Righteous, the people who live by the word. Oira na tamate rambula sartunga e na vosa nga nikalo kare sacrifice tiko non rambula. O sa to sumandangan ko kina vida na tigin na to ay kya. Nangaw na sa ni ronga ni rei do tiko mai. Ni sandau oyada kina loma nimbay ni reward dota ni tala na taste sa nalako idaki. Dota na taste. E sa kanida kada sarangay kya na daka tukina sa nalevo ni kya mo isaw sa kanida kada kya. Siya na tutubo ka loto dabo tikina sa mataloto dabo lewen na taste an si rotobole ka mataloto balabu sa gasilew sa italta siya nga na reward ngo ka na lako may one klo ka nga indot tani na taste ngo ka o sa natigu bakila me dabo nga una sa layado kina throne ona yado ko sumbenga ambel mbalete mo ngay tarana singa lutulebu na throne nangaw na sa lako ay niki ngay bango then she said anggo sa tingnetin ka tolu ngosa kay Ruth ngo then she said I have found favor in your sight my Lord for you have comforted me and indeed have spoken kindly to your maid servant though I am not like one of your maid servants. Tingnetin ka ba? Gonna taste. Kaya matay elen yung matintutan. Kani karua sama tinotina sama ito nga yasay yoripa ni sotyo neomay na bungona. Ngay talay ko neomay melitum-tomi en nalako tingamay nakangay lutu siya nga ni ka era
na kita melutu, ke so na kaira, besuka dala, na ibau sila, ngai manilutu meso, rangai, kenra, ir na tumi tikan. Ni sala ko may na favor kau kati ko nandota netis, ni rongo sa sarba binaka. So, nanuma, ni saat, doon nga nilabo sulbi ko, nakikalu e favor tayo, no. Nabiyasa kaya nimbula, nalako may kinanatis ngo. To sala ko mantangan ngo balilay, ni Bernito da, banay kabig ko, tingnan ka ba? And at meal time, lulubi ko tayo samo, tunabi ko, at meal time, nangaw na sa nanganrevigin na meal, nakakana na taste. At meal time. Tukunaban ko kanay voltamo, Boaz said to her, Boaz ang kay tukunabi ko ya, kanay voltamo bita, sakay mo ako puasa, nangaw na sa iya kinanakana. Matay, come here. O tukunan tiko puasa, matakatiko na kalo, come here. No, na sana na kalo. Sa tiko kaya kina na taste, kaya na kaya binakati ko, control taka tu na buro-burongo. Come here. That you may eat of bread. O kaya, tomisila atu ngayani, mengay kunea na kena lewu vale, ngay lay sanga, meron ngay kana. Yang gosanga, ni sa lako may na favor, ika sa iba, iboto-boto talanga, na tebeli na tui. Alo ko may nanoa, may kalato kay Ndona bono ngango sabi ngula da banadana. Wala ka nga may langgeri. Kaya tiga kya, nanamba ninong kumotoka na motoka bongo na KK246. Ilang man daw naturangan India. Kung lang mo ko review ng durto, Resor ko na namba. KK246. Tuno ka? Yes. King of Kings. Kung na KK. Ay, umnang sin klato. O te apasar. Sige, parid ko ito. Okay, pinakawali ako tora. Nimbita man na nung namba. Batong ka na nung ni Lori. You are the King of Kings. Kung nanray watakatiko na buko ni Adamo ni mo no katutiko na kemo ni tukutuko. Vango ka o puasa, vango na kalo, come here. Saka nito na vango ko kaya makanakato ni Betsoni, come up here. Say come up higher. No, come here. Na level sa nga sa tiko kina na kalo, na level ya sa tiko kina na favor di kalo. Ikaw na vingaw na kede mo daw tobole ya, malako yan no na level na kalo. Come here, that you may eat of bread. Sa sang ni kay tomi-tomi, sa kanasarang nga, bread, the daily needs. Ni kalau ni sa favor tagi ko, kasi ni favor tagi ko nga ni ko, every day. Tuko na mas kuniturang, give us this day, our daily bread. Doon ka naman daw, give us this day, our day by day, daily bread. COVID-19, layo melako tiko, tolu ba, 5 nembaki, layo medurti ko. Kalau na favor tagi ko, na kanga na kalau, come here, come here. Kasi nga wala nga na Tommy sila Rui, ikasakan sa nga naman raya. Daily needs, sa control tagyanike. And dip your piece of bread in the vinegar. Rangonan go. Since he sat beside, wasa so man the one klo. Wasa so one klo kyo. Kyo tundon doa, wasa so man nga ambal te roti ko na lingang gori. Kento le lewu, do wasa romba takasaran ba lewu na wasa saw. Rather than tumango kaya dip your piece of bread into the vinegar. Ngay totoo kaya natiki na bata tingango natiki na itini ka ba. Ngay bango ko puasa asa kay buka ko puasa nangaw na sa iya kinanakana motor may kike kakania yeso na kakana katoro katokoda na kemu wai wiwi an vinegar. Ngona na kena totoo ngo asa tiko bata ko kaya. Asa tiko bata ko kay irna tangusik sila. Sana babalang. Ngabango ko. So she sat beside
the reapers. Kosa sengawalangani muria me lutumai na bobo ni bosila na karabisugdala. Kosa antambe batsaranga kehir the reapers. Sa sekatalindo na kaya lutu kosa tu sartunga na level nga ni tata musuki. Kunangan reba na iwo wanika. Sit down with the reapers. Kalau na favor tagi ko ikya. Have you reapers na bataldal? Kaya na control taka ng bagi. Control taka na economy na buro-buro ngo. Kaya kailangan back machine number. Nomu card number. Kaya rani. Kasi antambe batikir na reapers. Na seni kailangan kaya na luto dalamay. Iso na kama na laman. Nawak ka sa matakatik nito. Tigo may nabuwar to sa kalalay na ngone. O siya ka tuwi ni Daka sa sing nito na ilabo ito. Sa sing mga nito na kay Bulrokin na bakay kabi ka ni Katalaw. Ila ko mo randini, mela ko may Daka. Ngayon ito laman na nito, mailbox at tuwi ka, ito na, check ni matin ito. Wala ito kinanadang ko. Yaw, no job to. Ito nga na ka, elenga kina na matin ito. Balata, I'm sitting down with the reapers. Ang dami tiko na puno, tiko kina na tatamasuki. Laman ni Baingo, isang kina na madaolala. Sangat talangan ni kilay ke nanomu Daka sa senga ni Daka. O natatamusuki nga. Laman ni Bain ni Klo. She sat down with the reapers. And he served her roast. Sana taman nga ikya. Basta vito na kaloko. Wala kaloko ni musota. Lagi to ibiti kito curfew tiko. Ito na worship team. Ito na lesu na punon doon. Ito lesu kina. Kundo me besu. Sa vada para mandangay ke. Ngoka, sa sengwala nga nindambe bateke the reapers, rada ko na favor do the kaba na clue. Tuko na bango ka na ibola tambu, na tiki ni ibola tambu ngoka. So she sat down beside the reapers, and he served her roasted grain. Na roasted grain, kana raida baka titong busar na ibola tambu, ninto angay serve takibuwa siya lakubuwa na yatu wasangoka sa next step nga na throne. Okay. Kilabada ba ngasi? Ito lako mandanga na tiki ni ibola tambu ngoka na ibola Samuela. Na bola Samuela. Nangaw na sa ulis to naman nga balilay na bola Samuela matay ni Samuela o si tinikabitu. Natiki na nga tinikabitu nangaw na sa talay. Kilati ko nangaw na sa talay tebite kina o tsese melay raidirato na tokana ng buda ni Valu. Kasala ko tinga tunaba o tsese bring back news. Kala nga melay dombar nga nabato ng Enrico Liadi sa ano nasar na kron ni Buno Israeli. Nimber na dombar nabato ng Enrico Liadi tunatibango ka na tikinetin kabitu was matani Samuel was tin kabitu kinetin kabitu. Then Jesse said to David his son, take now for your brother an ephah of this roasted grain and these 10 loaves and run to the camp to your brothers, and bring also these 10 cuts of cheese to the commander of the 1,000, and look into the welfare of your brothers, and bring back news. Ngay kotatiko na roasted grain. Ngoka na buli dapat ito mo ni volatamu na kakanang goka. Rado seni kilato irna sabarula ko na throne. Ni salah ko nakakanong ko kay sa next step nga throne. Mabakatukun ko kaningaw na sa solitiki na virudi na kakana na singa. Nga tukun ibang ko kanatiki ni volatam ko ka. So she sat down beside the reapers and he served her roasted grain. And he served her roasted grain. O there's some tak o puasa yung matatakatin na kalaw. And she ate and was satisfied. With him, some left. And he was satisfied. Nabosa na satisfied. The punongko kasatigo kina the plenty promises. Anong may tara na singalo tulevo. May wada barikan di kya. Au kila na klo and
kau tiko na pe drone vivinaka e na loma tinga ni COVID-19 go. Kau tiko tani mai na baka na ni kemu isau se na no musenga ni no mudaka. Dona kai na dakawa na kalovi ko na COVID-19 go. Se lotu all nation se seng. Ke baka trana kalo mo online tiko mai mona lako tiko mai na page ni ANCF ngoka. Na kalo na laviti ko. Ambalata na itukutungo senga ni dona itukutungo bakadalka. Mata na kalo senga ni kalo ndo bakadalka. Senga talanga ni kalo ndo baka tobo. Senga talanga ni kalo ndo dakawa indona kame senga ni baka inaki se baka imbali. Na nomu barongo tiko mai ni ko rongoda. E bala na italo no kei ruithingo bata na favor ko sa lako tiko mai and nothing. Mate na watina senga ni baka lubini. Sa tiko na kas kina no nambula. Ngai mai dono makoko na favor and loma ni mai. Ngai mai tarati ko na ma singa lotu levu na power ni roasted grain. Mesangai kotiko o tivi tala ko tunga ni ala imbita ya akaila sartunga mo kuliafi. Atarno sarau ko adam na takawan tamatungo. O na watina na lubin tui. Ko sigin via ko ita na lubin tui. Ko tu na ngoko ya. O dina tamata tau dilingo me mbole tu na mate valu ni chobra kalun levunga. O iranga na tika na non rakato ni kakana na roasted grain. O irangoka erando undundo. Mera face taka na rokoliathi. Barata na koliada e kau te tiko mai na non crown, non throne. Tarongan tono batu thumbara endena. Sangai sauta kibi rudi the roasted grain. And a singoya and she ate and she was satisfied and had some left. Plenty promises. Lewana kaya ala takatuna klo. Niana reida na tini bola tamungo the plenty promises to the obedient. Era tamatale rarau. Au sa wasia tiko baka lewu na bibono so au baka ita vikina. Lewu na bisureti sala ko tiko mai na bi tiginango i Kristo. Usa tu na tinga vira na oti na COVID-19 ngoka era na sarava na binaka ni klo. Iranga na tamata lotu baka binaka. Namata lotu baka Kristo da botiko kina lotu kina baka binaka. Au senga na tuko na ngona lotu baka binaka muka kuna dalata na cell group no. Na lotu baka binaka ko tu na chisu wana marama ni Samaria. Me baka yalo ka baka indina. Kakuni baka o ngai ko mo baka reida na non ramalumalume so ke na bi mata lotu eso. Leo na bi volvolai, leo na bi kaenda baka tukuna tiko. Iko nga wana klo, bata na klo itu na ko satu biya na ka mesule wana tamate andundua. Kuni lang kataki reso. Non radonu ke na non radala na dabar radaka kuni lang kataka. Masule kira. Iyo iko lenga taki ko tiko merane ondonu maka. Lele abo na tamatar lako batu kay Rudy. Lele abo talenga ngon lele o rai binaka. Entontono me malele kino puasa. Ve mataloto tiko ni kuwa na leo na isung lotu. Sung lotu sangan reba tiko na kalo na ngoniko na matanggali sung lotu baka Rudy. Tiko na self-sacrifice. Tiko talenga na baka raitaka na irong the good report. Sana tuk binaka ni nona mbula. Kalau na baka kalong at tagi kanda. Dolag taga mana worship team. Na sarman da maimbita tu kina na ital no kay Rudy na kalo. Endo na leo ni mati ni tutani. Sa leo ni mati ni tutani nga leo ni Moapi. Leo ni Moapi na puno sudumai. Yan loma nimbai non rato saan romai. O rato na vitamani mai stomach e komora. Loti ke raw na lubian na lewa. Rongay may baka matini tagi taman raw. Rongay baka lubian ni taman raw. Ndo biraw yang gale baka otaka na lubi yamoni. Ngayon do ir na lubi Moapi. Ni ronga tamanda nga baka sa okila nakasa tuigya. Salah ko man may stomach e komora. Gay romay kuni non raw baka dal katakan ang bulan ni taman raw. Gay watumbur ro na kawan tumulo Moapi ke amoni. Yan na kaw ni Moapi kung kay lako may kino Rudy. Rudy singa ni via kila na history ni non ambula. Kila ngokoya.
the better future. Tera mai rosa ulka diotin ngandua. Tigabiao. I know the thoughts and plans that I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, to give you hope and a better future. Kunyabia tukuna mai ngase. Eu não goka siang sartungan in dona lawe tu nunggu bausi se nunggu bangi. Ni kau tu natiko berandini ni ndo engir tiko mai biau. Santona kana kena teriau ngai engir sartiko mai nandi. No kaya sa singin ndo nakakana itu sa singin so mi rauto na rent. Madawa vida madawa sauti girtiko mandona matu walau sing mandang nakela lotu dava. Se turanga se marama ni bei. Rau tangi tiko mana taliboni mau masuk lagi rau. Ni sa senga ni somi tiko na duru-duru ni luben rau ibimes. Kai satu ko na rome rau krena no ratu landlord me komanda ni somi na rent me somi ni duru-duru luben rau form 7 ni BMS. Meroni bei terungi. Kai tu na landlord senga. Rau somi na rent. Tuna rau tal kera ni masulak. Garau postu mai ane longu satu kana sangat talingai umasu. Au sana sila ni dur ni lubi munrau. Siang ni kelar certo mata lo tu daba. Au kang au kila na katukuna na kalau bia prama ni usava kalau ngataki ko mai ndeo ni bia kalau ngataki. Rudi e bisau takabondo na history ni bono mo api. Malatani ando numa ko kana tata musuki kanga indo numa kana fewa ni klo. Sa senga wala ngani tomi kana sila, sa senga wala ngani indo numa ko mendambe batakira the reapers. Senga wala ngani indo numa ko me tokoda na manraya na viniga. Sa siuta kita ngavi ko ya. The roasted grain. Buto baka binaka. Kakauti ko akina throne. Ang masulakati ko mana lesson ni kuha. O sa masulakati nga mana lesson ni gomblat na lesson nga sa lesson ni sarang ni COVID-19. Kung nakawita ka na kiyo mo isaw, na fewa ni kalu, e nalako biko. Levo na itukutukin ta na rongo dati ko na fewa ni kalu, kung nanggawara ka mo rongo dati ko, takataki ko nga ni kuha. Soli ko todo ko buwan na kalu. Dakama na kaya nakatudo ko, sacrifice. Na wasn't going to sacrifice mo mati. Kakede sacrifice tagi wana kalo mena mati. Seng no baka dabu kata kanong mitingo. Madakava na numu garaba na kalo meda wana kenia ala vevere. Rani atau baka na mata wana turanga. Seng nindo bikya mani na seng ni na feva tai ko na kalo. Kalo na feva tai ko. Se olin lotong ko se seng matangan nindo ni sungu loto la ko tukina. Ngai patra na kalo meo. Warongo mai ni kua. Kalau na feva teki ko na matanga nendai. Bono da botu ki na bombo na matam. Labeta na lingamu. Serenda teki ko. Sa da bakala serangan lo manimbai ni harvest. Lo manimbai ni tata musuki. Kako no muria wala nga na silai lutumai. Lako mulai tonu makana tebeli ko seu teki na manrai. Kako no ya da wala nga kin manrai. Ya da kina sila tau na bono etiko kina indongane kalawa. Sano muna throne. Nakatisu. Thank you, Holy Spirit. Prepare myself to do your will. I sacrifice it all. Claim taka na favor ni Kalo. For your promises. Prepare myself. You know what Kalo be magro tagi. Prepare myself to do your will, Lord. To do your will. Nakabangalevo turanga. Sacrifice. Sacrifice it all. For your promises. For your promises. I receive my favor now. I receive my favor now. Soon
supernatural favor now. Your promises, your promises, your promises. I receive my favor now. I receive my favor now. Supernatural favor now. Your promises, your promises, your promises. Kaya mami baka pinakaturangan na kabiyan tayong day. Niki mami sala ko may naloma ni bay ni nomo ni laloma. Napuno etuki na nomo ni favor na kalo. Era na tukun ni alo kita na lubi mo ni rabarong tumain tayong day. Era na bakan tinatakan ni non rabinaka itiko bikim ni. Kemuni na iburi-buri ni non rambula ni mamimbula. Kaya kana nomo ni tamato tebi tau yaw na tatake nga. Kinauli ni buno ako ay takatiko may kina na nongo ibuki-buki. Turanga hindi na ubura-bura sa tabantina ng renre. Na bura-bura sa bakatataro dina. Bura-bura sa durumandina na nuing gawang-gawa. Bura-bura sa vididiyaki. Iran na lubi mo ni turanga na sa nga ni vididiyaki sa nuing gawang-gawa. Bataratiga nanto na loman imbay e adating nga kina natatamusuki. Ni kabir na Israelo ni samat ni tu bakalunga tataki. Kano mo nitang mato Moses bir na Israelo ni samat ni tu bakalunga tataki baleta. Na nabunuan nila ko tigo kina banua baka uli ni banua. Ya tau tigo kina na uda tau manda kina uda tau muri. Na banua wano na tigo kina na mata icoba. Mana tiga-tiga buni ambaki kina idaba-daba ni ambaki. Kalau kan di matamu ni wano na tigo bir na lubia mu ni barong tiga taindai. Era na tukun ni alotaka. Nira na sanga ni tomika walanga na be sola ni sila. Era sana andu saranga na ibau sila karena kana na teveli no muni teveli na tui. Katiko kina na manrai ni be barauta kina be singa. Kina be kabi binaka membaleta na nonra be mataka. Ni bakalunga tatakira baka totolo baka lebu turanga. Pero hindi on nom ni bakalunga taka mani roko bidondo ang anak kalo. Bakalunga tanratong bulan na praise and worship team. Bakalunga tanratong bulan na media. Bakalunga tanratong bulan na prayer warriors. Bakalunga tatakaturang non rambula kede na barong ating mani. Bakalunga tatakibiti turanga. Bakalunga taka na bi mata lo tu bak Kristo. Ni bakalunga taka na ni mami puno. Bakalunga taka na ni mami mate ni tu. Feiwa takibiti turanga kena kau tamata. Meraraida na binaka itu na nomoni loma ni bai ki mami maso na baka binaka. Neda muni Yesu Kristo na baka bulan dinan dolo loma. Doon nga. Misa keren nomoni loma na loma Yesu na baka tingon ni alotamu. Ni mami ni kuha ni matake na bengaw na kede nga. Kakuasarangan ni mundo. Amen. Singalo tilebo nung kay may toro tika bikanda na tutok sarap. Bingriti birna nomi tokani. Santa tostika ni bati tomu kina favor ngoka. Kanalay taratyo kina na tikinetin kalima when she rose to glean, Boaz commanded his servant, saying, let her glean even among the sheaves, and do not insult her. Tikinetin kono, tunatobango tunangalitarabati ito muna singalo, you shall purposely pull out for her some grain from the bundles, and leave it that she may glean and do not rebuke her. Tunang kalito rin na singaluto lebuya o na reda kina na level tali sa litos kina na kaloy na fiwa. Ni kuwa man nga kaloy na fiwa taka na nombula, nomatu wale. Rongoda, iko may wana kalo. Siya nga niyo, tiko na loma ni mate ni tu bakayango, o tiko na loma ni nona mate ni tu na kalo. Endo na mate ni tu ya dhoko na kibinaka tu na bikakefe. Bakalunga teki muni na turanga. Lo tulebu, na bakus ko sa may sarto na tikibu na worship team na bimama ni ono. Bito na karo ko sa na tikibu na study. Tuko na bira na kanda, rabarong may balata, nakalaw ni daw lako na nabosa. E nang ganito, baka yadoro ko ya, nakae na nabosa. E liun na nabosa, ngay baka yadoro. Nabi kain doon na metaka. Bakalunga teki muni na kalaw na ikabi ni singa na iday. Ndo tala tiko na share ni worship team.
Nimber ngai songa tika wikin da tona da program na kami ni kwa. This is the message we have heard from Him and declare to you that God is light. There's no darkness at all. This is the message we have heard from Him and declare to you that God is light. There's no darkness at all. Living in the light, God is light. He is light. There's no darkness at all. Living in the light, God is light. He is light. There's no darkness at all. Living in the light. If we claim we have fellowship with Him and yet we walk in the darkness we love and never practice the truth. If we claim we have fellowship with Him and yet we walk in the darkness we love and never practice the truth. Living in the light, God is light. He is light. There's no darkness at all. Living in the light, God is light. He is light. There's no darkness at all. Living in the light. But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with each other. The blood of Jesus is Son. But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with each other. The blood of Jesus is Son. Cleanses from sin. God is light. He